Kad preselim, kad moj tabut svakom da sam mrtav zbori, ne mislite da me tuga za svijetom ovim mori. Nek ne cvili za mnom niko, nek ne kaže šteta, šteta. Jer je šteta bit šeitanov pa ić tamo gdje se gori. Na dženazi mojoj nek se ne tuguje zbog rastanka, jer baš tada dušom mojom sreća sastanka žubori. Kad me spuste u grob niko nek ne kaže sasvim nesta, jer društvima dženetlija grob samo paravan tvori. Kada vidiš da me spuste, smatraj da me tada dižu. Zar na nebu sunce mjesec kada zađe manje gori? Ti sve misliš to je suton, ne, svitanje to je pravo, jer spuštanjem tijela u grob radi se o duše zori, koje sjeme ne proklija kad ga zemlja u se primi. Pa kako u proživljenje da mi dušu sumnja mori? Iz bunara izvadi se potopljena kofa puna, stog ne plače duh Jusufo dok se tijelo s jamom bori. Kad zatvoriš jedan otvor, tad se drugi sam otvara, pa nek se zbog moje smrti ni riječ tuge ne prozbori, ni riječ tuge ne prozbori.